Assalamualaikum guys. Aduh kaget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Yamai Serang Banten guys. Kali ini oh ya terima kasih yang sudah subscribe, yang sudah like, yang sudah komen ya guys. Guys nih lihat nih dia nih guys. Tuh. Dia lagi batuk nih. Kebanyakan main HP. Ya, tuh kebanyakan main HP ya. Kali ini guys mau kasih tahu gimana sih cara penyembuhan pijet batuk demam ya. Demam gak sih kamu? Tidak ya, udah batuk demam aja judulnya. Ya ini kayak gini guys. Adanya di titik sini ya. Tapi cek dulu ini. Nih kalian cek ini pertama-tama kalian pegang ini. Biasanya pelak di sini nih. Tuh, nih. Ini ditekan-tekan dulu. Nih kalian pijat dulu dari sini. Kemudian ini. Kemudian kaki kalian cek ya. Nih kalian cek. Lemesin. Biasanya kalau kita kilir, dianya juga bisa batuk guys. Nih, cirinya ini tebal nih. Cirinya ini tebal. Minjem. Kemudian ini. Geser. Nih guys. Nih titiknya di sini. Kamu mau head ya? Bukan kartu nih. Telek. Nih di sini guys. Ini angin di sini nih. Kebanyakan main HP sih. Nih guys. Ini kalian pijetin. Ini agak demam dia di sininya. Kita main HP lagi ya, 10 jam ya. Nih guys. Merah deh. Enggak salah. Kemudian ini, balik badannya. Ini sama di betisnya. Aduh. Nih, betisnya ya guys. Alah, belum apa-apa udah keluar ini. Gimana sih kamu tuh pikes. Kamu tuh aduh, batuk sambet ya. Anjan guys. Tunggu bentar ya. Ini lihat nih. Telinga guys. Pijat area sini.
nih guys. Sorry ya, tadi ajan dulu jadi nggak bersuara nih. Tuh, angin dia. Kemudian sini sayang, balik jempolnya. Biasanya tekil ya. Tuh kan, tuh ini, tuh kan. Jempol guys, dianya tekilir guys. Sugesti dari Nyai itu lebih gampang. Ini enggak nih. Ini enggak udah. Nih pertama jempol ya. Dia tadi tekilir. Tuh. Pokoknya jangan lupa ini, cek ini yang paling simpel sama ini. Nih, betis biasanya dia ketarik, pijatnya kayak tadi ya, sama ini jempol nih terutama. Nih, ini biasanya digini nih. Tuh. Nih. Tuh. Biasanya dari sini. Biasanya karena aktivitas main HP atau pokoknya aktivitas apa aja bisa. Jadi kecetit ini dia bisa jadi mempengaruhi ini. Terus kemudian sini sayang, mohon. Nah tuh kan, tuh hilang ini dia. Tuh, pokoknya sampai dia mukanya seger ya. Tuh, lihat tuh sayang, ke situ tuh. Tuh, tadi bukan tuh soalnya. Tuh, angin kamu tuh. balik badannya. Kalau dianya udah parah banget ini, nah ini ngenteng nih, minjem. Nih, pokoknya kalau dia udah parah banget kayak batu kongkong itu di sini dia. Tekan aja ininya. Nih, minjem. Kenceng banget. Tuh kan lihat tuh, main HP terus tuh. Lihat nih guys, ininya kenceng tuh. Main HP terus. Tuh, ini kenceng guys. Lurus. Kalau posisi duduk harus lurus. Jangan membungkuk. Dan kemudian sugesti dari kakinya ini, dia tegar di sini guys. Udah guys. Atau sama juga kalau misalnya ini jangan lupa squat motion. Nih squat motion 1 sendok aja nih untuk stamina badan, jadi lebih cepat penyembuhannya. Atau kalau nggak ini nih, OBH Surya nih, ini harganya Hitrasol, harganya sekitar 7 ribuan di toko obat biasa. Terima kasih guys, semoga kalian bisa ngikutin semua dan kalian sehat jadi ngeplong ya. Ini tak dulu dikit lagi. Ini kunci pilek juga di sini nih. Lemesin. Relax. Semoga kalian bisa ngikutin semua di rumah ya. Jangan lupa, moga kalian sehat semua. Dan jangan lupa jangan lupa subscribe ya. Mana? Kamu gimana sih? YouTube juga tapi kegemudek dianya malu guys. Biasa, dia udah lagi pubertas. Terima kasih. Assalamualaikum.